yang manakah nescaya diterangi oleh cahaya baginya semenjak Jumaat itu sampai Jumaat akan datang. Ini kelebihan surah Al-Kahfi dan insya-Allah akan saya titipkan sikit tentang surah Al-Kahfi dan untuk beberapa pada ulama sebab ini amalan yang sepatutnya kita buatlah. Kebiasaan di mana Jumaat kalau kita Nusantara orang lain kita berisi nanti kebiasaan kita berisi tetapi kalau ikut dalil besar baca surah Al-Kahfi dan memang kita dengar surah Al-Kahfi kerja kan, tapi yasin ada apa kata dia punya dalil kekuatan dia baca mana-mana itu tak apa nanti lah. Tapi dia baca hari ini tak ada masalah sebab kita baca yasin ni kebanyakan kita dekat Allah Ta'ala dan kita menyatakan hajat kita baca yasin sebab kita ada hajat, tetapi bukan semata-mata pada mana Jumaat malam ni kita ada masalah kita nak bagi Jumaat ni kita nak bagi Allah tadi, tetapi bukan pada mana Jumaat kita baca surah Al-Kahfi sebab surah Jumaat saja kan ada surah-surah tertentu yang kita boleh baca ketika duduk jadi bilik dan ketika mana untuk sembahyang. Contoh surah Al-Kahfi baca ketika berdiri kan, ataupun bukan masuk apa waktu isyak disunatkan tuan-tuan membaca surah Al-Jumaah ataupun surah Al-Munafiqun dalam sembahyang isyak. Baca ada salah satu tak ada masalah. Baca surah Al-Jumaah untuk ayat 8 sampai ayat 9 sampai 11 tak ada masalah. Maka waktu subuh disunatkan kita baca surah Al-Sajdah dan surah Al-Insan, tak baca dulu kita ada masalah sebahagian boleh yang dapat oleh pahala kita. Dan cuma niat sembahyang subuh tu kan, disebutkan tadi lah. Niat kita sembahyang subuh tu kan bukan untuk sujud dah. Kan niat sembahyang subuh tu kan tak sembahyang subuh lah, bukan sujud dah. Kan kalau kita sembahyang subuh, sembahyang subuh siapa? Tanya dah sebab dia tidak dah. Sembahyang dia betul. Sebab apa niat tak betul? Niat tak sujud dah sedangkan niat sembahyang subuh. Kan kalau kita niat nak pergi sembahyang subuh kan dia untuk pergi sembahyang subuh Jumaat tak ada masalah. Kalau betul disunatkan bagi kita baca surah Jumaat. Surah kita surah sejadah dan surah Al-Insan. Itu boleh tak ada masalah. Itu niat kita jaga sama-sama. Dan pula pada waktu Jumaat disunatkan kita baca ketika pada sembahyang Jumaat imam disunatkan baca surah Jumaat dan surah Al-Munafiqun ataupun surah Al-Ahqaf dan surah Al-Wasyiyah ataupun mana-mana tak ada masalah. Ini surah-surah yang disunatkan kita baca tak ada masalah. Tapi kena baca lagi cantik pada kita sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam macam tu pada Jumaat dah kita baca yasin tak ada masalah. Dan bahawa dapat juga pahala pada Jumaat dengan baca Al-Quran, tetapi disunatkan kita membaca surah Al-Kahfi itu lebih cantiklah. Baik, kata kita surah ini mempunyai merupakan salah satu surah dalam Al-Quran yang mempunyai banyak kelebihan dan keutamaan
baca surah Al-Kawthar sebanyak 3 kali sebelum tidur. Apa macam itulah. Kebetulan besok kebetulan ada sebuah jemaah dari Korea. Baca 2 kali kali doang saya doang. Duduk saja kita tidak doa ini ada ayat sebenarnya okey. Dia ada baca doa saya tak saya tak kita sudah. Kan dalam ni kita 3 kali hantar buat sembahyang sunat apa 6 rakaat. Satu rakaat baca 20 kali. Contoh. Yang kita faham ni lah. Contoh bila kita baca surah Al-Kawthar ke 20 dalam kiam. Tuan apa? Oh, tadi dah. Kita tak apa. Kita baca 10 kali saya nak dengar tak apa. Baca lagi. Kita dengar tak. Itu ada cara-cara adalah baca surah Al-Kahfi itu kan kalau kita tak mampu baca semua tu kan macam baca sikit-sikit disebut macam contoh satu waktu asar waktu maghrib masuk maghrib tu kan dia baca 3 surah waktu isyak dia baca 3 surah dan ada juga beberapa para ulama mengatakan Jumaat itu kan dia punya awal Jumaat berbuka pada hari Khamis waktu asar dia punya sebab Jumaat dia punya raya juga kan dia tak baca raya ni ada Jumaat lagi besar pada raya Allah dan raya pada Fitri kata para ulama kalau kata hari Jumaat itu kan mereka bermuslimnya meraihkan hari Jumaat kalau kata hari Allah kan itu mereka dapat kita ya Allah contohnya satu besar itu betul ada kalau kita buat surah-surah macam ini dan kita amalkan surah ini akan sesuai dibaca seusai solat maghrib sementara menantikan rasanya waktu isyak kalau ada masalah apa kalau contoh orang yang berpuasa malam kami malam Jumaat kita mesti kami dah amalkan kami yang berbuat puasa di masjid dia terus banyak masalahnya dia balik rumah dia makan dia baca surah kami sikit-sikit jadi kalau kita ada rumah baca dah pulang kan balik rumah isyak baca tak ada masalah macam orang kata membaca dengan ikhlas penuh keimanan dan menghayati isi kandungan serta berusaha mengamalkannya akan memperoleh keutamaan yang sangat besar sebagaimana penjelasan yang disampaikan Nabi Muhammad SAW dalam hadis-hadisnya. Apa yang berkaitan hadis yang pertama memperoleh cahaya di antara 2 Jumaat dan pada hari kiamat daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud barang siapa yang membaca surah Al-Kahfi pada hari Jumaat maka Allah akan menyinari dengan cahaya di antara 2 Jumaat. Cahaya Allah kan? Betul orang-orang hadis yang dikaji ini cahaya Allah kan ada masuk ke surat ada masuk di surat. Tuan. Menurut hadis yang ada pada seluruh cahaya yang disebutkan dalam hadis tersebut boleh diartikan sebagai bermaknawi dengan makna dimasukkan ke surat dan satu lagi menurut isi itu masuk ke surat. Kalau maknanya pada sesiapa yang membaca surah Al-Kahfi pada hari Jumaat maka ia akan menjadi penghalang kepada pembacanya daripada melakukan maksiat. Maksud kita kalau orang berdosa dalam menandakan surah Al-Kahfi ini boleh jadi penting pada kita hilangkan keinginan kita dalam berdosa. Asal ada berdosa asal ada tak boleh jaga dia dekat dia pun kita tak boleh jaga apa akan ada Allah besar macam saudara kalau baca surah Al-Kahfi mungkin jadi lebih mudah saudara Allah memberi petunjuk ke jalan yang benar melalui pengajaran yang terdapat pada ayat-ayat sebagaimana seorang yang diterangi dengan cahaya dalam kegelapan itu dari segi maknawi. Kalau dia isi tentang sesungguhnya cahaya itu menerangi wajah pada hari kiamat dan juga wajah yang juga bercahaya dan berseri-seri kan muka kita berseri-seri pada dunia dan hari kiamat kalau orang nampak kita bercahaya dan sebagainya macam itu juga lah pada hari kiamat macam itu Jumaat lah kan Jumaat kita siapa yang sembahyang Jumaat dia terima oleh Allah Subhanahu Wa Taala dapat pahala macam dapat pahala macam 10 bukan amin bapak haji ini juga muka dari sini sikit kalau tak ada cahaya dulu kan kita buat cermin kalau kita buat gelas memang kita dapat ilmu contoh macam tu lah kan kenapa kan cerita ada macam tu kan baik ada lagi tafsiran yang lebih tepat tentang sesiapa yang membaca surah Al-Kahfi pada hari Jumaat maka cahaya akan meneranginya untuknya dari bawah tapak kakinya hingga ke kaki dan menerangi untuknya pada hari kiamat serta dihimpunkan untuknya di antara 2 Jumaat. Yang seterusnya penyelamat daripada penyelamat dajjal daripada Abu Darda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda barang siapa yang menghafal surah ayat pertama daripada surah Al-Kahfi nescaya dia akan terhindar daripada fitrah dajjal dan dalam riwayat ini 10 ayat terakhir. Mudah-mudahan masalah kita tadi baca secara full amalkan 10 ayat pertama 10 ayat terakhir itu sudah sangat dekat jadi kadang-kadang ada setengah imam nak menjadi betul waktu Jumaat dia cuba baca surah Al-Kahfi 10 ayat pertama lah dan setengah imam ada tetapi itu kalau boleh betul itu sunnah Nabi Nabi baca surah Allah surah baca itu lebih dekat. Baik daripada Abu Sa'id Al-Khudri dia berkata Rasulullah SAW bersabda barang siapa baca surah Al-Kahfi sebagaimana diturunkan baca secara full maka surah ini akan
Di satunya